Okay guys, nangtum kaike ma Singur, Singur, Singur pu hangjo titi lasi. Nangtum ha video nangvanpilo lasi Singur atum aphansi pini avideo ke nangvanpilo dei. Lasi nangtum arju pame tha lapen like, comment, subscribe lapen un-an hang share pidun non dei kadokave ta. Tangte avideo abang le pangcheng pon ik philo na. Okay, penang an amutum ke Singur pu chipost dang dopik dopik hangjang dei. Lasi nangtum Singur pu atum ahedi arju pame tha dei. Girlfriend boyfriend kachibi ke isi ning chepo-oi aphan chot. Lasi nangtum Singur dorong memu. Athe nangtum aphanta mo arnisi ke nang occupy nangtang vekji lasi nangtum matha nangne lasi nangtum Singur lo pute nangtum nangning arong pik hangjang on. Athe nangtum Singur lo pute thang tension ave. Nangtum BF alam ta charju nangne, girlfriend alam ta charju nangne. Athe nangtum relationship le dolo pulote kaike mata ning ke-oi nang, ning keduk nang. Athe girlfriend alam kacharju nang lapen BF alam kacharju nang. Iduk dopik dopik hangjang lasi nangtum ta Singur dorong oi, athe Singur lo pute nangtum thangta matha nangne, tension free jo dei. Lasi nangtum Singur dorong memulo, nangtum Singur si kemelo, lapen nangning arong bohong pen kaike enjoy non. Lapen nangtum aphanta mo arnisi apor nangtang vekji lasi nangtum thangta matha nangne dei. Lasi pini avideo ke la-an avelo, lasi nangtum kadokave na choro parpiklo, neliphan la-an nang support po, lasi nangtum video abang un-an nang share pithu tha, lapen like, comment, subscribe abang tengneri kadokave ta dei. Tangte pini avideo ke la-ansi ingtonkoklo, kardom.